Unankumbwa seye mwane mwanda verela. Waiselo la unzambi munakanda da ndombe kanda da funsuka. Ikanda di sevolo kwa makanda mankaka. Kansi ndose yange ya bangumuka. Ya tala bisisi bietu. Beno luna kuna sambuli ya betu. Tata lutu sadisa. Pasisa elezengi kunchantangu. Kadi ntoto insikula malu zulu ikunda kyako. Mona lumona malutanga kunchantangu. Beto katuleni kulusonga nzaku. Tala zinvita. Tala lufua. Tala malade. Balema mpe makotele. Niku dina jilwa mona beno. Imba utamona mbulumbu kia uno. Bubu tusidi. Tu kalwa kutusisila beto beno ba masemeto. Mbula kumilungidi. Mumpasi. Dilu yenkwetu someno. Tata kala kimpovela. Bubu fetu kutakana kuna nkamba. Tangu ifueni. Kadi mazono idati ya kalavonge papa mfuma longo sukwenda kumputu. Wabokela papa mfuma mbanza munafoni. Wambute monongiele. Papa mbanza ale wakata uizana na bunako. Kansi diambulo wakanga. Keleka bubu mbetu meso manitu. Luatu suama. Tango nga ifueni. Tuka Congo Angola. Congo Brazzaville. Congo dia kati. Tifwetu kutakana kona nkamba. Kansi futu kuzitala. Pasi zina kona Brazzaville. Nzambitu. Bika meso meno matala kuna. Luvuva mula kota mvimba. Ku Congo dia kati mpedi ya udimosi. Muna ntano. Kuna Kisangani. Pasi zina yao kuna. Kiantangu baluaka kwa betu. Irika bana bena ba pasi bena ba onzo no ba vevola takutakana betu a onzo kuna nkama banzi la Congo Angola